Prego, prego Una cosa seria proprio? Sì, sì, ha visto com'è? Eeeh Belli! Grazie Fatta Oh mio Dio Che vergogna E' per voi, tutto questo è per voi Vai vai E' manetta Che vergogna Buono, ci puoi guardare E' un po' domani Che è Allora Giaccio Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.